Wih, lihat ini teman-teman. Wah, ada banyak sekali tumpukan mainan. Ayo kita cek dulu ya. Wow. Wih, ternyata ini mainan lumpur. Ayo kita kumpulkan. Wis, ini sudah ada keranjangnya teman-teman. Ayo kita kumpulkan di sini ya. Wah, wis berlumpur sekali. Wow. Wah. Setelah kita kumpulkan, nanti kita bersihkan teman-teman. Wow. Wih, lihat teman-teman. Wah, ini sepertinya mainan palu. Wow, besar sekali. Wis, keren teman-teman. Wow. Ada mainan pesawat juga ya. Hehe, mantap. Wis, mainan hewan. Kita kumpulkan juga ya. Wah. Lihat teman-teman, banyak sekali mainannya. Hampir tidak muat keranjang kakak. Hehe. Wah, kita simpan di sini. Wah. Nah teman-teman, ini mainan yang terakhir. Oke, ini sudah selesai kakak kumpulkan ya. Saatnya kita cari air bersih dulu. Ikuti terus teman-teman. Wih, lihat teman-teman. Sudah ada air bersihnya. Saatnya kita bersihkan mainan berlumpur ini. Oke. Wah, kita bersihkan mainan ini dulu. Wis, mantap. Widih, widih. Lihat teman-teman, mainannya langsung bersih. Wah, ini mainan mobil balap. Wah, keren sekali. Kita simpan di situ ya. Wis, wah. Oke teman-teman, kita lanjutkan. Wah. Wis, mantap. Ini mainan mobil ambulan. Wah, keren teman-teman. Wow. Wih, wah, lihat teman-teman. Wah, warna oranye ya. Ayo kita bersihkan. Wih, wah, ini mainan kereta api Thomas. Widih, mantul sekali. Wow. Kita lanjutkan. Wih. Wih, lihat teman-teman. Wah, sepertinya ini mainan helikopter ya. Ayo kita bersihkan teman-teman. Wadidaw, beneran teman-teman. Wah, ini beneran mainan helikopter. Wih. Lihat teman-teman. Wow. Mantul. Wah. Wih. Wah. Wadidaw. Lihat teman-teman. Wah, ini mainan truk militer. Wih. Mantap sekali. Wah. Kita simpan di sini juga ya. Wih. Wow. Wah, lihat teman-teman. Kotor sekali mainannya ya. Wah. Wadidaw. Mainan truk tangki. Wah. Keren teman-teman. Kita simpan di sini. Wow. Wah, kita simpan ini dulu. Kita bersihkan yang kecil-kecil dulu ya. Wah. Lihat teman-teman, lumpurnya parah sekali. Wih, widih, widih, mainan mobil polisi. Wah, keren sekali. Wow. Wih. Wah. Lihat ini teman-teman. Wow. Wih, wadidaw, mainan kereta api Thomas. Wah,
mantul. Wah. Wih. Wah, mainannya besar sekali. Ayo kita bersihkan. Wah. Wadidaw, widih, widih. Lihat ini teman-teman. Wah, mainan mobil pemadam kebakaran. Wih, mantul sekali. Wah, besar sekali mainannya. Wow. Wih. Wah, ada lagi teman-teman, warna biru. Kita bersihkan juga. Wih, wah. Ini mainan mobil double kabin. Mantap. Wih, lihat teman-teman. Wah, saatnya kita bersihkan mainan yang besar ini ya. Wih. Wih, wah, truk towing. Wow. Mantap. Wih. Wah, ada lagi teman-teman. Wah, sepertinya ini mainan kapal air teman-teman. Ayo kita lihat. Wih, beneran teman-teman. Ini mainan kapal air. Wow, mantap. Kita lanjutkan. Wih, wah. Lihat teman-teman. Wih, besar sekali. Wih, ini mainan palutor. Wah, mantap teman-teman. Wih, besar sekali. Wah, kita simpan di sini. Wih, wah, wah, mainan hewan. Ayo kita bersihkan. Widih, widih, wadidaw, ini mainan hewan kura-kura. Wah, mantap. Kita simpan di sini ya. Wih, wah. Wih, wow, ini mainan motor-motoran teman-teman. Motor Gipi. Wah, mantap. Wah, ini yang terakhir. Wih, sisa satu lagi. Wih, wah, mainan kereta api Thomas. Mantap. Wah, oke teman-teman. Mainannya sudah kakak bersihkan. Mainannya sudah bersih ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa besok teman-teman.